Ni meeting aditan ro·aha, na·simang sina chake seng·jok. Bisongko chinga sing·aha. Indiba, bisong da·alo an·chingna assurance-ko on·na gita man·jaha. Biko salgittam bi·engana. Salgittamni ja·mano bisong ka·dongchakani kattakode agane aganenga. Indiba chinga bisongna ata salgittam bi na·songba salgittam bisong ra·engana. Uni gisepon an·ching an·chingni agitation-ko dontongjawa. An·ching a·bachengaigen, knalo a·bacheng, knalo anga chanchia, bang·bate an·ching re·bana nanggen, an·ching bang·bate an·ching ino donggen. Uni mane knalba an·ching agitation-ko dontongjawa, an·ching ja·ku de·angkuaigen. Bisongni da·alo ia agangipani bidingo, anga Mister Pritamko on·tisa talatna aganatna sikenga. On·tisa biko talatna anga mol·molatna sikenga. Da·alni meeting-ni kode ne, anga aganani bino on·skaenga, ia meeting-ni bidingode. Meeting-o maiko bisong aganangaha, mai dakgipako chanchianiko chanchia, iani bidingo da·o Pritam Areng, FKJGP President, talatgen. Mitela, angna somoi on·na. Somoi bakrongenjok, wal·rikrik mandikenga, an·chingni mebe security arrangement ka·giparangba bilongen jaja jiji dakengako, niman ta·rake aganataenok ne. Da·alo, ajiko grongna i·bagiparang MLA sakbri i·ba. MDC-rangde an·ching jinma re·ani gimin pa·jajokna i·bana pa·tokjana an·chingni chik a·boke agani gimin. Nike agani bisongde. Na·songni chik a·bokanan i·bana pa·tokjaha MDC-rangde. Kema ka·ebojok, indiba chinga aganchaebojok. Indiba bisong sing·ani gimin chingaba chingni neng·nikanirangko aganjok. Maini a·selo jeng·achim gimikko uamangna talatjok. Indakani gisepo uamang an·chingko mol·molede niachim. De, na·songni agangipa gimik kattako chinga knachakenga. Chinga ia angiming chingni MDC-rangnaba agangen, chingni dal·gipa political leader-rangnaba agangen. Dakeming chinga na·songna ka·donga gita dake positive ong·kale aganangna sikengachim. Na·songni agangipa kattarangko chinga knachakna sikenga. Chingni leader-rangba knachakgenkon gipako chingna aganachim. Dakeming bisongna chingchikon nike somoi bi·achim. Salgittamrangna chingna somoi on·eming na·simangni dakgiparangko dontongatna man·genma ine aganachim. Uno chinga nike aganchaka, Sir, na·songna salgittam somoi mai. 1 tarik February-ni na·songna chinga somoi on·baenga. 1 tarik February-ni na·song basako chingna aganchakgen ukon senge dongbaenga. Aganjok uamangna chinga. Indimangba ka·sapae chingko chingni dakako dontongnade aganpanabe. Dontongnade aganpanabe ukode man·chongmotjawa. Rakesh Newar-ko jensalo na·song chingna, oe galjok ia mandeko ine agangen, unosa chingna dontongna man·gen indimang. Uni gimin, na·songna kan·dike aganatgen ong·ode, da·alni meeting, angaba on·titi ka·dong ka·dongde dakenga, indimangba inconclusive. Maina bisongba galjok inede aganna man·kujaenga. Ua galjok inosa an·chingde amjok inede aganna man·gen ne ripengrang ne. Uni gimin uamangnaba clear message-ko on·ataha. Uamangni jegalakoba chinga mande ra·baksan uamangni mol·molakoba agana. Na·songni mol·molakoba ma·sichaka. Indiba chingkoba ma·sichakbo. Na·songni mol·mol mesiana chinga da·alo dontongatgenchim ong·ode. Chinga chingni Isolna krachagenok, chinga A·chik jatna krachakna sokgenok. Uni gimin chinga iako dontongnade man·chongmotjawa, man·chongmotjawa ine aganataha. Uni gimin kattade iasan ong·aia, jegita bakroi golpogenchim ong·oba, conclusion, da·alni conclusion-de niken ong·aia, uamang salgittamrangni gisepo, salgni salgittamni gisepo, an·chingna kobor on·pilgen ine agania, indiba kobor on·na on·jaripatonade, an·chingde dakna nangako dakangkuaigen, ia district council-ko an·ching mijao man·chia gitan, ia anti gimikkode an·chingde strike-ko ka·angkuaigen. Gongaigenkonba gimikan? An·ching dontongjawakonba? A·chik jat? A·chik Assam? Pilakkon mitela. Ino aganangon, aganprakon na·songna agananga. Da·alni kamde ong·jawa. Maina uisoenga, pangnan dike dakna government, chingni strike-ko ban ka·rongoba. Maibachi, bisong pangnan, ua ban ka·jok, strike ka·jokode, bisong okamara dakgen, Shillongchi okamara dakeming, jamanchi agana dakgen, mol·mola dakgen, de, chingaba kam ka·enga, dikdiksa dontongchengba dakgipa. Apsan katta daoba, anga uia, nike daktelgen ine uia anga. Bisong da·o, da·al i·bade, an·chingni neng·nikaniko knatima dakna mangmangsiba, da·al i·bade bisongde, an·chingni agitation-ko, ba an·ching dakgipako, dontongatna mangmangsiba, bisongde malmokasane. Indiba jeba da·si aganenga, list of demands-ko aganjokne. Rakesh Newar agan nanggen, bini resign ka·ako on·na nanggen, MDC-rangkoba grongna nanggen, jaman MDC-ko grongna nanggen, ong·jaode MDC-rangde, chingkode grongja, chingade ma·sijam, na·song maiko demand ka·a dakprugen bisongde ineming, ikoba aganenga ne. Gnigiparang ong·jok, ia council-o ka·giparangko suspend ka·gipa, terminate ka·gipa ra·dopna nanggen, ra·dopna nanggen, reinstate ka·na nanggen aganjok. Gittamgipa bisongni salary-ko name on·na nanggen. Brigipa, aro iakode na·songko, iakoba na·song bilongen anga. Na·songni ka·oksiakoba nangenga, A·chik jat gimikni ka·oksiakoba nangenga, na·songni krengakoba nangenga. Garo customary law-ko na·songba uia, codification Garo customary law-ko uia. Iko nokmarang baksa asongeba, jinma asongeba, an·ching chanchirimna nangkugen. Aro ini ja·mano Bangal chakatna man·ja ineba dakna nanggen an·chingde ne. Uni gimin iako gisik ra·pabo dakna nanggen an·chingde. Ikosa nanggen, mite gimikkon.